Ерриг Оьрсийчоь схьаэцча, кхушара террорца доьзна зуламаш дарехула хьалхарчу меттехь ю Дагестан. Цунах лаьцна статистика Ӏораяьккхина Оьрсийчоьнан инарла прокуратуро. Кхушара дечкен баттахь дуьйна гӀадужу батте кхаччалц лаьрчу тергаман-надзоран хаамашца, Дагестанехь регистраци йина терроран чулацам болчу 458 зуламна. Инарла прокуратуро церан чӀагӀаллин барам хьахош бац. Кавказ.Реалино бинчу тергамашца, кхушарахь Дагестанехь долийна дукхах долу терроризмца доьзна бехктакхаман гӀуллакхаш доьзна дара шеконехь болчара интернетехь йозанаш дарца. Леринчу сервисаша республикехь шозза тоьхна герз. Къоман антитерроран комитето чӀагӀдарехь, зазадоккху баттахь ХӀинжа-ГӀалахь ницкъахоша герз туьйхира, маса, топ, шахӀиде доьхка дихкина тӀемало ву аьлла шен шеко йолчу стагана. ШозлагӀа контртеррор хьалакхайкхира гезгмашин баттахь Талги цӀе йолчу юьртан гонахьа. Цу хенахь официалехь бинчу хаамца, спецназо герзашца волу ши стаг вийра. Цул сов, хууш ду теракташ ян гӀерта аьлла шеконца лахара бархӀ Дагестанан вахархо лацарх. Царах ялх кхиазхо вара. Уьш бехке хиларна тоьшалла ца далийра юкъараллина. Террорца доьзна зуламаш дарехь шолгӀачу меттехь ю Нохчийчоь. Цигахь 115 зулам дагардина инарла прокуратуро. Оцу зуламех лаьцна кхин хууш хӀума дац. Официалехь республикехь кхушара контртерроран хьал кхайкхина дац. Йиллинчу информацехь яздарехь, меттигерчу ницкъахоша тӀаьххьара герз дийлина дечкен баттахь Соьлжа-ГӀалина 30 километр йолчу Кота-Юьртан гергахь. Цу хенахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира, тӀемалой хила мегаш болчу ялх стагах йолу тоба хӀаллакйина ша аьлла. Царна юкъахь вара Бютукаев Аслан. Умаров Докка вийначул тӀаьхьа тӀемалой хьалханча лоруш вара иза Оьрсийчохь. Леррина операци дӀайирзинчул тӀаьхьа Кадыровс дӀахьедира, хӀинца регионерчу террористийн тептар десса ду аьлла. Оцу дешнашца муха догӀу инарла прокуратуро хьехош долу кхушара Нохчийчохь дина бохуш дуьйцу террорца доьзна 123 зулам хууш дац. Соьлжа-ГӀалахь комментари ца йо статистикана. Террорца доьзна зуламаш дарехула йолчу хьалхарчу 10 лидерна юкъахь иштта ГӀалгӀайчоь, ГӀебарт-Балкхаройчоь, Ставрополан мохк бу. Официалерчу хаамашца, юккъерчу барамехь цигахь дина 228 зулам. Цуьнца цхьаьна зазадоккху баттахь ФСБ-н директор Бортников Александра дӀахьедира, Къилбаседа Кавказехь доккхачу декъана бан гӀеранаш, церан хьалханча хӀаллакбина аьлла. Регионехь дина бохуш дуьйцу 800 терроран зулам мичара даьлла бохучун хаттарна жоп ца делла леринчу сервисаша. Билгалдоккху, Кавказ.Реалино дуккхаза а яздина хилар Къилбаседа Кавказехь терроризмца профилактикерехь эвсаралла йолу болх беш ца хиларх лаьцна, ткъа иштта къайлаха лелачу тӀемалойн тобанашца къийсам латтош ницкъаллин методаш бен ца лелор кхераме хиларх лаьцна. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан адвокаташа, бакъонаш ларъярхоша билгалдоккху, тӀемалой бу бохуш буьйцучу наха кхелашкахь дӀахьедарш деш хилар шайгара тоьшаллаш нуьцкъала денна хиларх лаьцна.